Ahung jam to na tiam. Ve sei tu chu ve ja sim. To ave le na, na bon chave Moadim LeSimcha. Jani ang chu halakha chu sei tavin alhang pia, khola sunga na. Kimancha ding na isei ven. Nan sei le chun, isei diu chu hin ti le chun, tun thil khat hin sei masang kati na. Chu kang kihin be lo chu, sei halakha pa chu. Chu halakha hi alhang pia khat ve, ni sara chi ve ba ka don ti le. Ha. Ka ja dan in, khangdong ho hin shiur anei di hi ahoi poi ti thu ka ja in. Hitabang hi ipi jeh a hoilou ham. Ale a. Ahoilou ta jong la ipi jeh ham ale, ale. Hiche kisei pa hi jou thu ham ti ka doi chu ka ra, che va pa ni sara. Ra pan. Khangdong hi jeh a shiur nei thei lou ti chu ka he kha poi. Ahet a bol thei a sei thei le, sei ta ta. Hijong le chun. Torah kiti chu alhang pia isang a len um in na. Halakha poskim um in. A chu na sim doh ham, halakha kiji khat na het chu vang na sei thei hin. Ava nangin, nan hap bia ho na. Na lunggel a, akijeh lou khat hiti, hicha hiti le, hicha hiti de ti nangin na hisah ma na hin sei ho khong kho. So sei hin te chu. A chu, halakha chu isei chu hi diu ahile chun, tam khat a chainang le ga sei go hitin, chu tamtah kahin sei thei lou din tin, chu ka kigin lou jeh a chun na. Kigin le vang chun ka sei thei di hi a. Tua hi, isei diu alhang pia piam te le, topic khong ka nei di poi. Alhang pia sei ding a chu le Pathen i ho, Pathen iti ho diam ti chungchang hi din tin. Point point a kan sei ding te alhang pia. Hin pan jing katin, Maharsha in pi sem te le, Maharsha chu Rabbi Shmuel Eliezer Edis kitin tin. Aman Chazal ho min a sei in tin. Pi sem te le, thil thum hi, thil thum hi kiging lou hel in ahung lhung ji e ti i kom uva. Ot pam. Thil thum hi kiging lou hel in i kom uva ahung lhung ji e ti chu. Ipi ipi ham ti le, i nga jing u, i lengpa u Mesek jong hi. I kigin man lou kah a hung lhung ding ti chu. Nikho chu tara gilam tabang hung um ding, eva phul le phul lam a hung lhung ding, mi tamtah kiging man lou ding ti chu. Hichu khatna hita. Anina, michia. Michia kiti chu Hebrew pao a thil mang tina hin tin. Lampen na mo vava le, na ga mu e, purse na ga mu. Nang chun, hilai ho ka che le purse ka mu de tina het lou pi chu. Na ga che le, na mo mu jing na. Phul le phul a na mu. Hichu nina hin tin. Athumna chu ipi ham ti le, Scorpion. Scorpion kho tik sei pao a. IP na. IP mi chu ting le, a pe pe na the te chu. Gemara kisei chu pen chu. Guli mi chu le chu haiman, haiman e chu ana vang a kho. Tu khang a chu a kijan dam ana um in tin. Ambulance a gang phat chan hun the le. Ahivang a chu alhang pia Scorpion vang kho le, so chan na lampi um poi te chu. A chu thil thum ho chu i sei u chu. Mesiach, thilmang, michia, athumna, Scorpion mi pe ti le, gangchal a kithe te chu. Ahivang question chu, ibola chu thum kha kha chu Chazal ho in. Ipi kijop nau ma khat le khat kikah a, amaho thum chu kha chu, kigin lou kah in, alhung ve tia kisei ham te chu. Mesiach toh, thilmang mu toh, Scorpion pe chu, ipi kijop nau ham te chu. Sei ding kip ham te chu. A chu ipi sem ti le, koi hile, Mesiach lamto dinga kigingna nei jing te chu. Phat changa. Kei chu na kahin toh chai ting le, tukum in natong katin khovei ti le, phat kanei le, kisim phat nang tia lunggel nei ho chun, hitabang mi ho chun, Mesiach eitin lamto pouvin te te chu. Ei chu phat chu, ahung lhung ti le tia la chu, hung lhung talou te te chu. Ei chu se, Yetzer Hara in phat changa, boina chom chom asuh boi dei chu. Hia chu nangin tua na umna dinmun pehpeh ma a chu. Hah lheh jongle, na kipat doh a. Mesiach ka lamto ding tia nang le nang na kisinsah le chun. Hitabanga chu na kisinsah le chun. Nang a dia mi hamphat nei te chu. Na hamphatna pa chu itoh kilom te le, thilmang mu toh te chu. Lampi a na sum na kimu chu na kipah lou. Mesiach te chu. Thilmang na mu, sum na kimu chu la. Chu na kipah chu. A chu Mesiach lamto dinga kiging jing ho chu. Mesiach tel, oh, Mesiach ta la, oh, Hashem, Baruch Hashem. Ahivanga, ipi ham ti nang a chu na kipana pa chu, te thilmang mu toh kibang ding te chu. Hia chu khajal hon Messiah na lamto ahile chun, Messiah lamto na kikin jing ahile chun, na kipana chu phut le phut lou a, sun na mo na kipa banga chu, Messiah phut le phut na lamto chu na kipa ding ahi ti chu. Ahinla, na kinopsah a, lungneo ngai lou pi chu. Messiah hung jong le, hung ding jong le, ei jong kiking man ta tia, phat, am nai tia sei sei ho chu. Scorpion mi a chu le pe pa thi mang ho, thi man diu ahi ti chu, kho helou hi la. Ka thi man tam, a chu a thi tin le bou, ka te, ka thi ta mo ti, hung khan pan diu ahi ti chu. Hia chu min te le, tua dinmun a i ha dia poimo hi. Tai kum thah i lut diu ta. Khajal hon sei uva le, tu khanga Gedolei Israel ho sei uva le, abonchauva Messiah hung ding anai momo tai ti uva chu. Akhang hei ta chu, apha hei ta chu. Ahung ding pha kisei thei lou thu hin tin, ama phat vang chu, alhung tai ti vang chu le, aboncha sei soh kei uva chu. Koima cha vang chu le, hichu tarik chu asei thei poi ti thu bou hi a. Hia chu, hichu leiset a i um nau hi, nom hen lang, chu leiset a bol ding tamtam jong le, i kinpi pen u, i lengpa Messiah hung ding phat tai a chu, kigotna nei jing ngai chu. Hiche dinga chu pi bol ngam te lhangpi a, number 1 a chu le, tefillah hi ana, taona hi a. Ei chu taona kiti a power hat dan dan hi i hon kihe lou ei chu. Akisei banga chu, adih dih a taona kiti le, mitlhi pong taona hung mang kiti chu, a power chu, ahat dan dan chu, Pathen in, taona si kha jong le mitlhi pong taona kiti hi, ka kha thei poi ti chu Pathen in. Hita mitlhi pong taona kiti ho hi, a taona kisang tei tei chu phat changa. Hia chu tun tefillah kan sei le chun tun tefillah toh kisai in eiho toh, eiho dinmun hin kha kha ga lung ka tin. Alhangpi a chu taona hi man tiang le chu alhangpi a, taona kiti hi alhangpi a hon, eiho Manipur a para in joh sah ti ding ham. Signal kha i nei uvin na. Chi dan kha, chi pi jo, chi dan joh sah kha i nei uvin. Ahoi chu hilou. Ipi ham tile, alhangpi a taona man tile hin, eiho lunggel a hi, amada kaman pho le taona hi ta i gel pau hi, chuvang hi, alhangpi a Baalei Musar hon asei nauva chu, hiche pa chu dih poi ti chu. Ei chu ipi kisei ham tile, Talmud a ipi kisei ham tile, tefillah bli khavana, eina tefillah ti chu. Kavana bei a taona mang kiti chu, taona na kisim poi ti chu. Ipi kasei nom tile. Taona kiti alhangpi a chi newspaper sim hi kihilou ahi chu. Magazine sim taman lou chu, tu na sim cha khu kicha hi poi ti chu. Chi mi toh na kihou ahi chu. Mi toh na kihou ahi chu. Nol no kigel leu chun tu hin. Khatvei chief rabbi pa toh kimuto ding kigel leu chun. Meeting na nei ding ama toh. Minute 30 kei poi, minute 50 kei poi na ama toh na kihou ding hi. Ama koma che ding le chun, iti na kigong dem. Ipi thu kasei, ipi kasei ti dem ti hi, na kigel pan ding ta chu. Keima toh kana feel kha ahi chu. Ka che kha ahi kei jong khatvei. Jachatna le, ti se da, jachatna le, kiphat lama kidim ahi chu. Ahi chu thu isei le, kisei gang ngam lou ahi chu. Ding jat a kisei chu, kasei khel mo khan tem ti. Taona man tiang le, taona kiti hi, gangchal le man chai vang vai pa khu, chapa ho lhangpi a, taona man dih talou ahi chu. Taona man te nom man ngai te chu. Alhangpi a, kino behseh ngai lou ahi chu. Baruch Hashem Pathen toh na kihou ahi chu. Chance nei chu na dinga. Gentile te hin tabang, eiho tabanga dia, eiho tabanga chance anei lou, eihon chance anei vai lou chun. Chu hiche vang chance chu phatecha man ngai chu. Baruch Hashem, Baruch Ata Hashem, Elokeinu, Melech Haolam. Ding chang ta ola kino ngai lou ahi chu, taona man tiang le. Chu eiho dinga phatna ahi chu, blessing ahi chu. Mi khat in taona pha aman nai vang phat aman lou, aman lou tiang le. A taona pa hi kila la soh thei te chu khajal ho in. Suhsah man lou tiang le. Hia chu chih thei ngai chu taona kiti hi. Hia chu ipi le chun taona hi poimo chu tua hi. Hia chu tefillah hi, imeu si kingam ahi chu alhangpi a. Thum ngai, Pathen pa koma, he pa lungset tah in nei kithopin lang, ijakai a, nangma kin kabol in, na lampi kahetna dingin, hetna neipe lang tia kithum ahi chu. Tua tefillah Shemona Esrei khu. Ata chonen lanu da'at, Baruch ata Hashem chonen da'at. Ibala chihna ngai ahi. Ahi chu chihna bei a Pathen kihou thei lou ahi chu. Ahile ipi ham chihna kiti hi. Chihna kiti chu lhangpi a maths kahet ahile Pathen kahou thei tina ham ti chu. Chihna ti chu eiho het dan a chu chihna kiti chu engineering leiset a ipi ham. Thil leiset thil a hethem ho chu miching a gel lou ahi chu. Ahile, lengdeu in ipi sam tile, chihna kiti chu Pathen ginna hi chihna ahi ti chu. Pathen ginna neilou hila, Pathen ihou ahile chun, hichu chihna nei a, chihna nei, ima helou hila Pathen hou tabang kihi chu. Hia chu, chihna dihtah chu, Pathen ginna ahi ti chu. Hia chu taona hita. Yirat shamayim ta. Chu jouse aboncha chu jouse hi. Phatecha, mihem in ni changa hi, chu hi, ei le kikhol a. Ka taona man hi kilom nam. Taona ka man hi hoi nan tem, san thei dol hi nan tem ti hi, ei kivet jui ngai te chu. Bu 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 ta mang, gangchal a manchai vang vai a taona mang vang chu, Hashem yerachem. Hiche pa chu, baya gedola hi chu. Boina lentah hi chu. Ibola tu khanga, Am Yisrael, lei Am Yisrael sung bou hilou a. Leiset pumpi a hi, boina hahsatna, earthquake, lin kihot, tuipi, tui tsunami kihepoi, volcano ti mun din leiset gam tina hi um jing ham te chu gal, ahile suicide pi ham mi pangal ten boina sibou hi, ipi jeh ham tile chu eiho mitmu a ijol hang pi a. Eihon phatecha ikin ibol lou jeh ahi chu. Temple khang lai a chu, temple a chu korban kitoh a. Hia chu temple jal a chu leiset pumpi a chonset na kithoidam a, boina jouse aboncha kitoh tang ahi chu. Tua temple um talou, ipi nei ham tile taona ahi chu. Taona a pat a hi leiset pumpi a boina jouse cancel kibol thei chu. Ahile taona iman uva boina um thei ahile chu itaona hi taona kisang lou tina ahi chu lhangpi a. Achu kavanna nei a tao ngai chu. Khavei beh, khavei beh chang jong mitlhi pang tao, tao le hen. Hiti le chun taona kiti iti man nem ti het a vat to chun. Achu mihem in Rambam a sei banga mihem in imna kimvel a seida environment pa hi, chepa hindan hi akijui nom e te chu. Tu khang mun teng um tina kachina i kiras mana hi, mi nang kahona hi, taona phatecha manna jong kamu khat na le tuchan geiya. Laiya Talmud Torah jinga jong kho, taona udu du gang ahi chu. Avrechim ho jing jong, taona man te le kino ahi chu. Ahoi poi, taona hina chu kimang chu kimang ahi chu vanga, Pathen aho teng le, Pathen ho mai mai hilou ahi chu, Pathen aho teng le, tui ta, el ta ho Pathen ho ngai chu. Hichu, Divrei kisei chu. Tachat shelo avodatem yasem Elokecha besimcha ti chu. Pathen ho kiti kipah tah a naho lou teng le Pathen in nachunga gao hichang gaosapna jouse hi nachung uva ahin lhunsah ding ti chu. Eva ipi sei lang khat a pa, hepa, nakin kabol chu lai ipi jong kakipah lou a chu. Kapum bol lou le vang chu nei gotna neipe tang. Ibola kibolna na kakipah lou jeh mama a chu nei gotna. Ipi ham tile ahi chu Pathen in ipi sei. Kagot ngai hih ding ham ti chu. Ahi chu namdang ten amu thei lou, naho hibang matana tah kapeh a. Milim sim thu hilou. Hoilang thingphung khat hilou, ala hoilang bong ho ding hilou. Pathen tahtah ho thei dia chance nanei uva. Kakoma nahung tao teng le. Ka mitzvah nabol teng le. Seida, abol mai mai nei ding a. Asei a Pathen asei kabol e ti. Imacha nangma pat a, ragesut ti chu feeling pa bei a nabolna. Ana chu kei hi ima lou kei ham. Kathilpha bolpeh jouse hi chu ahile thohkham nasah lou ham ti chu. Hijeh chun Pathen in ichung uva kilala ti sapsetna jouse chu ahung lhung, alhunsah ding ti chu. Achu mitzvah ibol teng le kipah tah, che kiti sa, kiti sa da, kipah thanom tah bol ngai chu. Rav Nissim Magen ipi sei em tile, dugma mi khat tuhin ji nei tai. Kicheng ta, jinu kicheng ta. Ajinu ipi sei. He u mang chen lang nao he ti do. Kaboi in kajut e ti. Ajinu ipi sei. Khoite, khoite, kiti va chun choi te, kiti va chun choi te. Kiti va ipi ding te chu, choi to te chu. Ama ipi sei. Kiti va chu, kakichenpi na chu, kajinu hi kakichenpi a le. Nao e kahe, kajit na veng kate, kajit lou le hepong ati goi te chu. Kajit lou kahe ding, kajit lou le hepong e. Rambam question doi chu. Hitabang mipa toh chun, koi kicheng nom tam te chu. Najit ai le bou nahe ding na, najit lou nahe lou ding na, najinu chu nalungset mo dan nan toh kai ne. Tabang e chu. Pathen ipi sei. Kajih ho bou nabol ding ham ti chu, mitzvah kanpeh ho bou. Nahon jong naho pat na, hapbe nabol tau ti chu, kipah tah. Hichu nahapbe thei ti chu. Halakha ho nahapbe diu ba jela, asur ahi chu. Torah sunga dan thupeh ho hi, nahapbe thei lou diu, ladoh jong, ladoh hih un ti chu. Ahapbe ti pa jele, nakipana pa, chu nahap thei pen ahi chu. Chubeh chu bol tang ti chu. Achu, mitzvah ipi ti sei dia, amin a ibol teng le Pathen lunghanna, Pathen a dia lunghanna hithei chu. Ti chu Pathen lunghang kiti le chun, chas v'chalila, Pathen lunghang kiti le chun, eiho tah lunghang ti le chun. Bracha phatthei imu diu se aboncha, athing ahi ding alhung thei lou ahi chu. Ahi chu ipi ham tile, mi khat nin an, iti sei dia, malcha ngai le, oil lhai ahi chu. Oil lhai pet a chu, Pathen in eidammo sa ti thei lou ahi chu. Ahi chu ama mitmo ahi chu. Ibola malcha bana han ne jong. Ne lhom le tong o. Malcha ne le, oil sa le, oil lhai ti ne het chu lai pi jong. Hitabanga chu, mi khat nin, chonset a ibol teng le, Pathen ho, mitzvah ho hi phatthei jui lou teng le, Pathen a pat a bracha, kimu thei lou ahi chu. Abracha aseifa ti chu phatthei neose hi tang jui ahi chu. A chu ipi sei ve, Pathen in eilungset lou ham. Ka gentheina, ka jinung damlou, ka chapa, ka chate khuti, kei ka hiti, ka natohna kisuh lou, ka maskara lhing lou. Apai ti insunga boina ijat jat hi, boina damlou, isetna ka nei. Ibola chu chu lhung thei ham. Number one a Pathen in, nang chu na vet dan, punishment ape hilou hel ding chu. Nang le nang na kibol ahi chu. Mi khat tui a tep a kisel a le, tep on a, tep lha lou hila. Ti sei da, a balance lang, a sun lang, a pi lang, a off a, tep a la tui kai ta lou. Gangchal a tui ho, ria ho ko ba la, "Ei, kei na tui kai poi," ti. Hung o, a le, a chung ga ba la, ana ki off e. Sopi, ibola na chung na off jong, nang na ki off chu la, na off le ti tui kai ding ham ti chu. On la chu tui kai ding ti chu. Ipi ham tile, eihon, i chunga lhung ding jouse hi, eiho le kibol ahi ti chu. Tua tukum sunga hung lhung ding boina, i sunga hung lhung ding jouse ho hi, chu jouse hi, eiho kibol ahi chu, Pathen ngoh lou ding ahi chu. Ahi chu, hiche pa chu, hitobang lungthim ho chu, eiho Juda te lungthim ahipoi ti chu. Pathen chu lunghang, Pathen chunga thangtom. Hitobang hita, hiche bol, hiche bol e. Eiho le kibol ahi chu. Hia chu, nangin Pathen kin chu phaten nabol a teng le, Pathen pa na kiphatsah teng le, aboncha namu ding ahi chu. Dugma. Chu thil iset a eiho mi tamtah i het lou khat ipi ham tile, insung hi haosatna le, insung hi bracha hi diu chu lhangpi a. Na, mi jousen, insung ka ji toh kicham ka teng, ka cha teng ka sei ngai u hen lang. Ahile ka insung a hin phattheina um hen lang, imacha boina um hile ti kidei soh kei chu. Ahinla, i dei uvin ti vanga, i lungdei u chu, i mu dinga, i lop lou dan u chu, i hinkho man a i vet teng le, kilom ji lou ahi chu. Ipi jeh ham tile, ahi chu, mi tamtah in, sum ka dei le, haosa ka dei tile chun, ipi bol ngai e, sum neina pa a kona thum ngai chu. Ahile sum neina pa chu koi ham. Ti sei da, na menahel pa nahi sa ahile chun chu boi ta chu. Pathen ahi chu. Sum hung kon e Pathen ahi chu, aboncha ama kon ahi chu. Ama Pathen in ahin manchah dinga chu mi ahin sol ahi chu, na menahel pa ham, ahile koi ham, bala bai pa, mefala natong ho pi ham koi ho, kei ahin manchah ahi chu. Hia chu, ama lung na kihol to ahile, a bracha chu aboncha beisa ahi chu. Hia chu, a makor pa i hol lou teng le, ki confuse ahi chu lhangpi a. Hia chu, i genthei teng ahile, gentheina Pathen a kong hia chu, ama koma kile ngai ti chu. Lunghan lou a, kithangtom lou ding ti chu. Hichu pa chu phachom ding ma poi ti chu. Hichu hin tin, abana i, ipi ham tile, Kohelet bung 9 chang 8 na ipi ham ti chu. Ipi ham tile, na ponsil chu kansah jing in lang. Abana, na lungthim a chun, na lungthim sunga chun thao chu kimsah in ti chu. Ot pam. Kohelet a khu leksom ipi ham tile, na ponsil chu kansah jing in lang. Aban le, na lu a chun thao chu, na thao chu, seida gotsah in ti chu. Thao chu, no le tamsah jing in ti chu. Ipi ti nam ti chu, next level ipi ham ahil nom u. Ipi ham von, ponsil kansah jing ding, sama sam thao nu jing ding, ipi ham ahil nom u ti chu. Ipi ham tile, ponsil ti pa na lhagao pa seina ahi ti chu. Lhagao pa hi thinsah jing in ti chu. Chonsetna bol hih in ti chu. Chonsetna bol teng le lhagao pa hi bu jui chu. Se anin von kangset kivon a, bu lou inu le anin tabang a khu. Chonsetna bol te lhagao pa hi bu nin jui ahi ti chu. A chu na ponsil chu na lhagao pa chu kansah in ti chu, suthing jing in ti chu. Abana na lu a thao ti pa chu ipi seina ham tile, na thilpha bol ho ti chu. Na lu a na. Nangma mi hina, thilpha bol mi, ama hi mi tzadik ahi. Ama mi phatah ahi, mi kitah ahi ti. Hitabang min phatna nei pa chu, hipa chu, gotsah in ti chu, chu nei go jing in ti chu. Ahi chu min tile, ahi chu sabang mi tamtah history a vel a, ahinla a na tzadik a, thi kona, mi gilou kisoh tamtah ahi chu. Hethei dinga, tua e, Acher kiti, tua e, Rabbi Mira pa chu, Peter Rabbi Eliezer ben Onkelos na. Na lo a. Ama ho tabang chu. Rabbi Akiva ho toh, Chunglang galhung ahi chu. Ale san nan chu. Ahile, galhung ahile, chunglanga vantil tamtah, vantil ho chu amaho ana lamto ahi chu. Tzadikim ahung uvin, ding o te, ti, ding o soh kei ahi chu. Vantil khat tao den ahi chu. Hiche vantil chu Am Israel te vantil ahi chu. Am Israel te chunga thilpha jih pa ahi chu, ama chu ding ngai lou ahi chu, ahi chu. Ama chu achate, ama dinga Am Israel te chu amite ahi chu ama kavot ngai lou ahi chu. Achu ama tao den ta. Ahile, Rabbi toh Rabbi Eliezer, Rabbi Eliezer chun vantil dang ho tao mu a, vantil dang ho ding soh kei a, hiche vantil mu a tao chu mu le chu, hiche ma hi athupi pen hin tete ahi chu. Ahile, kamu dan Pathen kamu ta, ahile te chu, ama hi Pathen hin tete ahi chu. Adang ho ding soh kei a ama tao thei le chu, ama hi loupi pen, ahile ama hi Pathen tete ahi chu. Ahile tua ipi kisei, Pathen akimu thei poi kiti chu la, ahile iti kamu thei ham te chu. Ama le kisuboi cha pat ang chu. Aw la la khi khel le. Khilap e chu. Rav in ta hi. O, tua hetna na hi. Lhagao le sana na. Rabbi Akiva level, tua level khat hi ahi banga. Chomlou ka ni khat ni ka khi thei chu. Hia chu, leiset mun pi sei. Na von, na ponsil chu kangsah jeng te chu. Na thi kon chanin, vengtup ning te chu, na thi tokah chanin. Tzadik na pa hi, ven ha e chu, lhangpi a chu leiset na hi. Tu khang va mangai, chonsetna tamtah um in tin. Eihon ihet lou ahi chu. Ihet thim lou thil tamtah um ahi chu. Isei, akisei jing vanga. Dungma, chate ho phone thamsah chungchang a hi lhangpi a. Akisei te khat ve mi khat kakihoupi chu, eiho kho mipa khat kihoupi le. Ma ba ya, ma ba, ahet thim lou ahi chu. Ipi sei ham te chu, ipi sei ham, ahet thim lou ahi chu. Kei ama ko kasei chu. Thil sei te kong kahe poi te chu, vang hita chu, Rav te ahi lou hin. A chu jui ding hite chu. Chu pen tile amahon hou thu amahon, Torah hi amahon ahet u hin. Hou thu ahet thim ahi a chu, hou toh kisai a, amahon athusei pa chu, instruction ahoi pen hi hesa hin. Hia chu, eihon ijui, najo lou pa chu, thi chu le chun, eva pom pen, pom, adih e ti ba, pom in kati chu ma koma. Hiche ho vel hai, chate ho, mi doh lou ding tina ahi chu lhangpi a. Ahi chu, sinam, Torah thu a lunglut nei le, Torah thu lama alunglutna diu le, Torah thu lama akalson neu pa hi, nangho, eiho le hon ikisuh tang u ahi chu. Hia chu tua pat ahi chate ho, Torah jil a hung mi doh lou hi, la kei vang dinga, kei vang chu kasei chu. Chidush, ahi ti sei, lungdon ngai poi kati chu. Ahi chu, akilom ding mong ahi chu. Ahi ta, ache khel diu mong ahi chu. Rav Nissim again, pi sem tile, nupi kakom a hung e te, chapa in pun tin. Chapa chu kipang khu lou. Alen, pi se, Rav te chu. Mania se te chu, kachapa kahil kapho a kidoi lou te chu. Kabe, kakiu, abil kasi vanga kidoi poi te chu. Kipa khu sa ko khu nom lou. Ne, the ne kon te ba ka te sei nom poi te chu. Achu, itai kalha di tam te chu. Kipa sa lou tahi ka, ahin nom mai kahi sa di tam te chu. Rav pan pi se. Nang question nei dong nge te chu, anun nahin. Tuin nachapa in electric ho, ale, mei ho katham lang le. Napho ta chu. Bol hin nati chu. Abol lam tho, abol lam tho. Tho vai le napho, napho, napho kidoi lou. Ava kidoi lou phat a chu. Abol lam behseh jin da ta nati dem te chu. Asbak le la pi va mei kitho kha le in kathei ding ama thi thei chu la te chu. Khote ibola hita chu alhagao pa chu thi thei lou nagel ham te chu. Minu nahin pan la in te chu. Najo chu nanga, Pathen ahen thim na in, ava nang nabol ding lou bol lang, nahil thei chu hil in te chu. Hitabang hoi chu lhangpi a, tu khanga, ibola, Bechorei Yeshiva, Torah hin jil ho tamtah, Torah jil vang va, ibola, a insung langa athin lou jeh a, insunga khenuh pa hoi lou jeh a, ahi ding ma, kehdoh jo lou chu pahcha banga. Ahi ding kehdoh lou chu, ahi chu, aju lang pa hoi lou ti ngai le. Amu chi to ding pa, alei nu langa lei jotna pa, a nutrients ti ding ham kepoi. Alei hoi a pat a, amu chi a hoi na ding pa ho, ajot ding hoi, hoi lou ting le, apat a kimu thei ho chu hoi talou ahi chu. Insunga hi chapang kiti kisim pha ahi chu. Yeshiva kisim pha lou ahi chu lhangpi a. Kei jong lhangpi a, kaphatna insunga kapa le, ka u te pa thilpha khat ni kamu ho pa a kajap a kei le kei, keima mi hina pat a kakisim pha ahi chu lhangpi a. Bechira pa kinei cha ding ahi. Hijongle, insung in chan khat a tha, cha influence kinei chu. Hiche pa chu insung in mi pa pa ten, khenuh pa ape lou, ape dih lou ti ngai le, chapang a dia khitna hi ahi chu. Hichu minu mipa te a dinga mopohna lenpen hi ahi chu. Kasei jing chu lhangpi a ken. Nu le pa te a gamang lhunga te alang Torah jil thei lou dinga chule, anu a chule, patur, patur, khoh poi, khoh poi. Nabol thei khang uva, Sabbath ni a sun a che uva le, Baruch Hashem chu ka fit a chu lhangpi a hoi ahi chu. Ahinla, thil khat va hin nathi tokah uva, nahai chai tokah a, Pathen ong thol thei lou nakoi ho te pen te le, nachate ho hi, kamchang abia, Torah jil in. Nahil thum, nahil thupi lou pi chu, angai lou, kho lou pi chu, nangma kinei chun. Ahi chu nanga pat hung potdoh in tin, nang nakisim phat lou le, nathi teng le, ahinkho sunga thilse bol chu nang gotna namu ding ahi chu. Esa banga tu khanga ibola halakha, minu pa, mipa thi teng le, chate kadih kisei ham ti chu. Ipi ham tile chu, Khajang sei chu, bara mizake et a bore ti chu. Et a ba ti chu. Ipi ham tile, apa in, achapa in sap da chu, achapa chu, apa dinga, seida, athilpha bol chu, apa dinga, thilpha, lut thotho chu, account ti dinga, ama account sunga. Hia chu nangin nakisim phat le chu, nanga ding hamphatna ahi chu. Ahinkho sunga ti mitzvah bol chu, nangin jong nathi chu lang nagei tu le, naphatchompi ding ahi chu. Ahinla, si mismur. Tua patna, nia patna, kho nasah lou a. Hiche Haredi Rav ti chu natia, si mismur tah, lhangpia, hiche pa dihlou kasei nom ahi chu. Hiche pa chu lhangpia Haredi langa nagel le chun chu, boi chu, hitabang lhon ni ho chu le, cow dung brain nei kati ding, ti jing ding chu, ahi chu, Hashkafa ti le tua, thu theng in tin, hiche pa hi, chi khom thei lou chu, ahi chu, imit a kimu chu lhangpia. Tu khanga nu le pa te internet a pa chate ho, phatecha, internet ho hung kichim a, hung midoh ti vang chu namu lou hel ding ahi chu lhangpia. Chu tabang tabang jou thu ahi chu tabang ho chu amai le. Ahi chu lhangpia, ka Rav pa nasei chu, ka Rosh pa uvin. Bnei Brak a thu, insung khat, asei lou pi jeh a chun, ama insung ti le chu, a insung, ama insung kinaipi khat chu hi dia. Ama chu Rosh Yeshiva ahi chu. Haifa a khu, ta khu yeshiva nei in tin. Achapa chu, tua hi, jail a um le kilom a tua hi. Alhahdoh na le kilom in tin. Numei thum chunga chonse chu. Abana thil gu o, gucha o jong police hon case tamtah adoh ahi chu. Khatvei hi, chomkhat sukho fest nei, alhahdoh ham kiti lou chika hi. Haifa Rav khat hin akihoupi ahi chu. Iti, napa Rosh Yeshiva in tu, insung, Torah insung nahi lou ham ti chu. Iti chan naso thei ham ti chu. Achu tile ipi kisei ham ti chu lhangpia, asei le chu adang hilou, internet pa jeh ahi chu lhangpia. Aloi te ho toh. Ahi chu, ahi chu aloi te ho, chu bali chu va hoi. Hiloni hung kisim ta o hi. Achu guhthim cha phone cha mana, ana vet ju hi. Ita chu olama, chi be le, achu khila pe chu. Ahi jail lam da be chu, tuchan gei hi. Hitabang chu hung teng tin, achu alhangpia, hinuh pa kitup lou teng le, chate ho imansah thei chu. Chu khat in tin abana isei be kit leng. Talmud Yerushalmi ipi kisei ham ti chu. Berachot. Akhu. Imi ching mi them ipi kisei ham ti le. Mi khat in Torah jil a. Torah jil a, ahivanga ajil pa chu, abol lou ahile. Hitobang mipa chu, ahung pen lou, ahung pen lou, ahung pen lou umpoi. Apen sanga chu, anu oi sunga chu, akithi dan chu phajoi ti chu. Phek kasei nom chu. Eiho dinga thil poimo chu jong hi. Ipi ham tile ahi chu eiho jong Baruch Hashem la hi halakha ho shiur hi ngai jou ahi chu. Ahivang mi khat ani hi tamtah khat ani kati, khat ani kiti le chun. Kichu mai thei le chu. Khat ani ti to ti te. Angai a vang abol um te vanga. Angai a vanga, ahi ngai ngai hing um mai chu mi tamtah. Hitabang ho chu lhangpia, Torah thu theng nahet nunga, najui nabol, nahet pa chu nabol le chu, hiche pa chu, Torah thu hi bol kham ahipoi. Ka thupi poi ti tabang ahi chu lhangpia. Hiche tabang tile chun kilahna chunga chu ding ahi chu. Achu mi tile het kham kham a bol ngai chu lhangpia shiur a kingai ho hi. Ahi chu asei ho a kisei pa hi. Amina seidia ka thusei ka thip dan sung kati tia kisei hilou. Ahinla, angai ho a dinga, angai uva, ahin jui diu, ti ahi chu lhangpia. Halakha kisei sei jing, Sabbath ding ahivanga, amaho hi angai ngai diu, ahivanga, angai jou tile, angai ngai diu, kan lou ahi chu lhangpia. Iva thu kisei ham tile, jui ding le bolna kisei chu. Hia chu, mi khat in Torah thu ahet a, ajui lou ahile chu, hitabang mi chu, anu sunga thi lou chu hoi jon tete chu. Hichan gei chu Chazal hon kamchang gimnei tah man u ahi chu. Hia chu tile LA kisim phatna kisu, kijuh kinei a kila a. Het kha kha mo hi tamtah hijongle het kha mi i het ho beh hi jui jinga pha ahi te chu. Ajapa ti ho jong atam ba hilou ding. Akisei jeng lhangpia, halakha ti sei dia, pasut tim ti chu abei cha cha ho. Ahivanga ti sei dia, ibol khel khel jing u. Em tile, tua, ate lang ho a dinga, bracha sei, bracha asei, bracha sei te, asei a char hen lang kepoi. Phiam, bun kon bracha ho, asei khel la la ti ho ve lou hi, chota bong hi. Bracha kitil, kitil a kitil nga hi lhangpia, ahi chu mi tile, phat changa, chate hon ahung topi thei lou di ahi chu. Hia chu, aha hilou tin, bracha chomcha cha ho, shehakol ho te vang ho hi, sobe hi phatecha sei thei ding ti pe hi, pa ti anong thang kha gel kho a pha ahi chu. Ahi chu, Ateh kit teng le lhangpi a i gelkhoh teng le thil i bol, panlah teng le kihe thei chu. Abana khat sei beng katin. Kohelet Rabba ho ipi kisei kit ham ti chu. Ipi ham tile, כל העושה מצווה אחת שמוק למיתתו, דומה שקיים את כל התורה ti chu. Ipi ham tile, Kohelet, athi kona mitzvah khat hoitah bol bol chu, hiding ma bol bol chu, Torah pumpi u se aboncha subukim tabang ahi ti chu. וכל העושה עבירה אחת שמוק למיתתו, דומה כאילו ביטל כל התורה. Chima bang chala chu mi khat athi kona chonsetna bol ahile chun, chonset neocha jongle, hitabang mi chu chonsetna Torah jouse aboncha palkeh tabang ahi ti chu. Abang a cha Chazal te seipa hi kicheh lou kha mai chu. Mihem athi kon teng le, ahin kon teng le, ipi ham, ipi kisei nam ti chu. Iti kathi kon khet thei ding lang khat na. Hichu thupa chu Gemara Berachot a imu diu hintin. Rabbi Yochanan athi kona kana sei kha ta. Rabbi Yochanan athi kona ipi sei, student hung un tile ipi sei, Rabbi na bracha na pe uvin ti chu. Ken, Rabbi Yochanan a chu. Rabbi Yochanan ipi sei tile, ipi ham tile, tshuva na, nathi kona tshuva nei jing uvin ti chu. A student hon, Rabbeinu, koi mihem in chu ithi kon kihe ngai am ti chu. Kahet thei uva phabep bou na ta, akihet lou ahi kihi tila ti chu. Iti nangin, kathi kon o, kakihet uvin, hijeh chun, kathi kon tile tshuva nei uvin tia nei sei ham ti chu. Kihon kihe lou pi a. Tahdoh oi chu Rabba. Rabba ipi sei, nachon. Hijeh tah tah chu ipi kasei ham ti chu. Hijeh chun chu nicheng le tshuva nei tang ti chu. Nathi nikho nahet lou ma chu la ti chu. Hijeh chun tshuva nei tang nicheng le ti chu. Nicheng le tshuva nei ngai chu lhangpi a. Yom Kippur nikho bou hilou tshuva nei ding kho hi. Nicheng tshuva nei ngai chu. Jingkah cheng le. Taona ngong tile, avel a hinkho thah man ngai. Nicheng le chizuk ti chu, halakha khat a phat a jui be ngai. Regel a hung kikhom, tefillin lou ve, kisil, ta kadi chu, amen, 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 chu ama, asei tabang, seilou tabang. Hijeh chu, abala ki, ama cha la kile jing, angai hinkho regel a mang. Hitabang chu ahile chun, ima nabol lou ding, cheli sa na hinkho sunga hi. Ahi chu, Satan hin, pan hoi tah la in ti hi ding kha chu, eiho ikichih thei lou va ahile. Pathen kin bol ikibol bang uva hi. Nathi teng le, kati hom kiu, na receive hom kiu mai thei chu. Hijeh chu, phat chenga hi, Rabbi Nachman sei a vang vang ahile, ni phat chenga hi, Pathen toh kihou ngai ti chu. Tuni hi ipi kabol um, ni cha ipi ka pha, thilpha kabol um am. Tuni a chu lhasang kasei kha am. Keiin pa kasei kha am, kasei set kha am. Ahilou le, kajinu chunga thilse kasei kha am. Thil neocha cha timo kikhol jing a, kikhol jing ngai ti chu. Ahile kikhol ngai chu, cheshbon nefesh kiti nei ngai chu. Adih dia te ho, pa te ho dinga, phat na nei uva chu lhangpi a. Pa te te le natong ho chu lhangpi a ma chu la, ame pha lou te la thangkhat boi mai thei chu. Ahinla, ate lang ho pension in a amaho dinga, amaho dinga phat na nei uva chu. Phat na nei uvin tia chu na phat nei uva lhangpi a. Mo vana na man lou pa mai chu tah tah. Hiche pa nu the chance hoi jo chu lhangpi a. Torah mi chan kidin diu va. Na bol thei lama bol leu chun Bible na sim thei sim in lang. Ngai thoi ang le YouTube a shiur phaten ngai uvin lang. Ahivanga thil dang dang ho. Ipi ham World Cup khe poi eilou poi na va le chu khava le chu ahi chu. Na hinkho jong ichan gei gahi talou ding hi. Na phat jong kinom mama jing ta. Chua chu nangin. Cheli si thil langa phatchomna news ho na ga phat na nei am ti chu. A news pa chu ase kati dilou pi chu la chu ka ngai ngai chu. Kati ngai ngai kati chu na ngai na ngai tang kholou pi chu. Ahoi pen hilou vanga. SPM te le chu tu kha raf te se vele news ho ja lhangpi a chong chong aboncha rikhilut tolthana gucha kiti aboncha cha mu ate u chu. Chazal hon ete tu kha ka te Gedolei Israel hon. Eva ajo lou mai thei chu pa te chun ani apa na gon hana pa na news ngai jing ho chu le nga thei lou mai thei chu. To beseder. Elang nai la kha vi tong ngai tang ahivanga alhangpi a na phat tam jo hi. Divrei Torah shiur ngaina mang inte chu la ho po piam Manipur langa ipi film ho pon ela album ho pon na va khaval ma na mit jong chu pomai chalang khana na thi ko me chun na thi ko me chu kisim phalang pa thing tan thi ko tang te chu e siling suma e pisam tele jingkah lai se isai jai men tian nam tele e pisam tele thi hin hin na pen nia min phat na sanga kho thi ni kho min phat kho hoi joi te chu min pha. Pisem nam tele, na hin sunga hi thil pha na bol, mi vet dinga mi pha na hi. Ahinla, na thi tele, thil se, mi gana thi la chun kan lou ahi te chu. Hichun, Na hinkho na bul a chun thilse bol lang le chun, na thi kon lang te chu, na thi kon ti chu, na teh lang ti na hi chu. Hiche lang ve chun, thil pha ha bol bol lang. Hichun masim to vim le, le le go, kikhol doh lang, masim to min chu ha, ta cha ta ka ha pen lang. Hichu puma chun, haosa tah in thi go te chu. Hichu alhangpi a te ho dinga, pa te dinga, anu ho dinga, na ho dinga, apoimo kha chu. Hia chu, ina kasei banga chu, chu Rabbi Hanan in, i thi nikho kit lou chun, i changa chuva nei ngai, ati chu. A chu, ale chuva nei kiti ipi ham, ti pa chu, ga hi chu go le an tam khat. Chuva nei kiti chu alhangpi a, Pakai, ka chonse. Hiche jong chu chuva na chu. Ava kha jong sei te le, hiche pa, hiche jong chu, hiche kalval a um nalai ti chu chuva ti chu. Janu kasei banga chu, Kabbalah kati a, ipi ham ti le, mitzvah kha, khan ta kha, tu kum a hi, phatecha, mitzvah chi hala mitzvah pa hi, kasei ka, phat kachepi ding ahi. Tana kama ting le, kajih le kave taponge, nati ding ham. Nana chu mi jousen boina inei, lhahsamna kinei soh kei in tin. Bracha sei ting le, ipi ham, cha puma le, sakhao soh puma le, bracha sei ham, ipi ham. Ei chu halakha dungjui a chu, bracha sei te le, ima thil bang bol phalou chu, pung phalou chu alhangpi a. Hia chu, bracha nei te le, na dil ji ding, amina tabang a, bracha nei sei ka kho. Hia chu, bracha sei sunga, chat jing ni hele chun, kiti mi lang, forms bol lang, kiti mi lang, bracha chu sei chai got le chun. Hitabang ho, hitabang thei thei mo hi alhangpi a, chu hi ei chu alhangpi a. A chu vale, ta hi ka piang kasei nom chu. Midot kati chu, midot. Hichu pa poimo. Chuva khat a dinga. Ei, ipi ham ti le, hilkhot chuva hoi tam ve lou chun, hilkhot Rambam a chuva hoi ta isim vai, isim te le. Hi chuva nei kiti na chu, alhangpi a sim phat ding aboncha, masim to bol ding chu, avang chu hoi ta da te le, chu hoi iti bol them ti le, midot pha nei bai a, chu kibol thei lou ding chu alhangpi a. Midot pha kiti chu ti le, umchan khanchan pha ti ding chu. Mihem khat mihem kikah a, kineosahna nei ngai. Mi khoto thei ngai. Min ti pha pe le, thil pha le tho ngai, hitabang hi jouse aboncha, chu hi abai ngai hi vanga, mihem tamtah in kineglect ding chu alhangpi a. Ei chu midot sim pha kiti ha ei chu. Gavin a ipi sem ti le, Torah, Shas te chu Gemara, toh, yeshiva kijil ho hi, ei chu alhangpi chu hi. Toh na lou ei chu ho kiseng tin, phacha, lai khat na ni ho, ka kitou joi chu. Ha ei chu. Eva ipi sei, Gavin an. Hiche lekha jo, Shas chu Gemara jouse hin sim chai sanga, mida khat se phat hi ha joi te chu. Dunga kei hi, mi kam tam kei le, ta ka kam ta na pa, control ding. Hiche ho, chu ha ei chu. Ale mi sei da, mi vet da, ale mi lungtong hele chun, lungtong na pa control chu pa, chu a se pha joi te chu. Ale ding khat chu, aha dungjui a jong, athil pha bol e, na tikun pa le nei chu. A chu, Sefer lekha khat kasim khan ti ipi ham ti le, hiche le sa i tikun pa chu, ipi ham i bol ding pa ti le, tikun ha midot he te chu, hiche le sa da hi. Midot he te chu. Ei chu, i sa banga, Derech Eretz kadma le Torah kiti chu. Torah masanga, umchan khancha angai te chu. Ipi jeh ham ti chu, umchan khancha pa bia hi, mihem in, Pathen pa toh, phatecha, kisujopna le, kisujopna pa hi akinei thei poi te chu. Hia chu Chazal in ipi sei em ti le, mi khat Torah het, Talmid Chacham te chu, Torah het anei hi, aumchan khancha hoilou ahile, hitang mi chu, gancha thi sanga, gancha kam sanga, mi asujopna la he te chu. Ipi jeh a langkhat na. Gancha thi a ui, na vei la, lampi a thi, ganin tah ding khe poi. Namse hin hun. Hichu toh chun, Rav khat, Torah hetna nei hi. Umchan hoilou mai mai hi. Hichu, hiche Rav pa chu, ahoi a mi asujopna ti ding na. Ipi jeh ham ti chu. Ipi jeh ham ti le ei chu. Gancha thi chu, namse chu. Anamse pa chu, na kikhen a ti le nam talou ding chu. Boi lou ei chu. Ei chu gancha chu la chu umdan nei ta chu. Na khen gam la le, anamse na pam talou ei chu. Ahinla, hiche Rav pa chu. Rav hi ngal mi vet ding a, o, ma chu di, ahoi lim thip dan, ahoi, ahoi. Eva ipi ham, mida hoilou. Ipi ham chi khe poi, ale, mi ti cha, niu ti chu, numei langa lip khe poi. Ale, mi sei sit, ha, mi vet da da jing. Ale, gava kilehsahna nei. Lungtong hen hon. Hitabang nei le chun, jeo, a Torah jeo chu ba sove kan lou he te chu. Ei Torah pa hi, a Torah pa hi, hina chu, Torah chu hoi chu ahivanga, a Torah hin, a Torah kikhenna bom chu athen lou teng le, a Torah theng lou thei sai chu. A bom chu na midot pa chu, na umchan khancha pa, na tahsa chi pa, na control go ngai chu. Hina chu mi jouse kitava kinei chu, mi jouse. Mi jouse khat alung insunga, pa cha, insung mong a, lungtona nei. Um in tin khat chu la, kilehsahna nei mong mong, sei da mi noi kun thei lou, mai chu. Hitobang, von kinei soh kei chu. Ahinla, akisei pa hi, akhui se ding soh kisei chu. Hia chu tu khang a lhang peh a tu langa eiho khang a hi armed cell sunga kivetna lai jouse aboncha jouse mi dot hoilou jeh ahi chu lhangpi a. Khat le khat kihethem thei hon lang, khat le khat ahava isom thei lang le. Hiche pa chu chamna, kichamna um ding dei chu. Ahivang iti teng le ahava khenam them teng le, mi dot pha jal a ahava khenam thei chu. Mi dot pha nanei teng le, ni kisah teng ahile. Isei da, min chang khat chang ni sei le, ihe, itong sei tia lunggel na leu a, aseina, bro, sei da, Pathen a pat ne tina gel thei ham, ahile, min asei sei ong le, chi, kami mo kamu, chi da, pho thei ding lom ke ti lunggel na kinei, na nei thei teng le chun, hitabang pa le chu, mi jouse chun, lunghan lou dei chu. Leng David tabang vel chu, vel lou chun. Leng David tabang chu ta, ipi ta, kaimil ta, tami kha khat, rap khat chun, ama chu apho, Leng David asei sei dei chu. Simson be gira kitam. Ama chun, Leng David asei sei dei chu. Leng David chu. Ale, halakha pi, halakha pi te le, koi hi le, leng khat hin sei sei chu, khayaf mita kiti chu. Leng khat hin sei sei, hin jana hin nei lou lou chu, thi ding ahi ti chu. Leng David pi sei, isei sei chu Pathen ahi ma, ama ahi manchah ti chu. Ama kangoh lou ding, Pathen pa kona hin, Pathen pa na so le, ipa kalunghan ding ham ti chu. Hitabang ho hi lhangpi a, mi jouse kinei lou ahi chu lhangpi a. Achu hi iti kon ho ti chu lhangpi a, mi dot se pat kiti hi. Mi dot pha bei a hi, Pathen pa kom kilhung thei lou ti vang chu het ngai chu lhangpi a. Achu chu vang poimo tah chu, achu ni chang le hin, kikhol jing a, na jinun, chinu bol pa te le, o kibol tan nati ta chu. Hichu ipi jeh ham ti le, na kibol na ti pa chu aboi hilou tin, ibol hi chu nasei them ti pa chu boi ahi chu. Parents pen te le, i chu, na jinu, numei na kakun ding na, ti lunggel nei tina ahi chu. Ipi ham ti le, ipi jeh ham ti le, na gava pa jeh ahi chu. Ei, kei pasal kei a iti, mipa kei a ipi, ka jinu kakun ta ding. He, iti thei ding, na nei ta chu. Hichu pa chu na git lou jeh bou chu. Aja sur lou ta ta. Gedolei Israel ho, Rav te ho ve lou chu, ajite thusei ngai chu amaho khun. Ajite ajao ahi chu. Hichu pa chu, numei na kun tia sur ti mam lou ahi chu. Na umchan phat na lungthim hoilou na pa chun. Hichu pa chu, na jinu kithopi pa na det na bol nom lou. Ti jeh a bou a chu nangin. Numei nu a kun ding a sur chela, mipa kei a in jeh le in noise khante. Ahasuerus lengpa jong chu na mu chela. Ajinu, Vashti a thusei ngai lou a tha chela. Jen ta khat ma ajinu a noise dei lou ahile. Kei Jews kahi chela, na ti mai thei chu. Na nangin lampi na kihol mai thei chu. Ahinla, Ahasuerus pa chu ipi ham ti le, na gava pa chu, na kilesahna ho jeh a chu, na jinu na kun nom lou ti chu. Duma kan pi in tia lhangpi a, thil tamtah mai chu lhangpi a. Na loipa in thil khat, na abol khel a le, na neh, mi khat na neh kha hi. Kan suh ding na ti pai ta chu lhangpi a. Ipi ma ba ya, an da chu mihem chu, nang jong tao na bol kha lou, na bol khel kha lou lhangpi a, na chena mi na neh kha lou na lhangpi a. Na neh kha dei chu. Ala ba min tan na neh kha na lunghang. Hethem tang, to, be se da kho poi na ti thei chu. Ala na lunghang hai, na mi dot pa hoilou jeh chu. Achu na lu mi dot hoilou ti la chun Pathen na kit ahi chu. Na thing poi te chu nang hi. Achu number one a, eimite a lhangpi a chi eihon, imi jouse, eimite kiti a lhangpi a, inei u chu mante le, nohchena kiti inei u chu lhangpi a. Ka isa kho a hethem sot kei ta lhangpi a, ka Rav te hon a hethem chu. Thangkhat in phosal thing le, kilhosei pe thei na. Hitabang chong he thang chong abon ta tikkun nefesh ni ngai chu lhangpi a. Achu ding hat ngai chu. Min seng le, bol kho sem chia pha pha, tabang Pathen a kingap ma, ang kisei jouse, ka ja jouse hi abon cha, Pathen pa nan soi le, chi tabang, hitabang kamchang ja pung e ti na gel thei tin la chun, min, nan phin hen lang, min, nan sei jong le, tu langa kha min, ko nan ti le lunghang lou dei chu. Evang a kha ni lunghang ahi chu. I lo ka vo di he, kon go pe chu. Pi ji he. Achu boi lou chu, ipi na, ipi si, ko na ti chu pi, nei pi la, pi, nei pi suhset. Evang, e noise chu la. Noise chu la. Pathen in ama pa chu amanchah chu lhangpi a. Achu ti la game a kisei chu. Pathen in pi san ti le, mihem kitin, amu ding lou, amu ding alom hilou le, asam jang ti chang aloi khat in ama thil khat suse thei ponte te chu. Khut jung cha jong, na loi pa khat chu khut lha thei ponte te chu. Pathen a sol lou hilou le. Ta chu mi khat in, ko nan tia nan phin thei le chun, Pathen in an sol ti le hesa hi te chu. Na lunghang nai le chun, hichu pi khai, Pathen chu lunghang tabang nei chu. Hijeh a tang chu second temple a chu achu pi kisei, sinat chinam te chu. Chinam kiti chu, phei chinam chu. Ajeh bei a, kivet da te chu. Ahivanga, question dong te. U Zimri. Mi khat ajeh bei a kavet da thei dem lang khat na. Mi khat kamu kha lou hil, kamu kha lou hil first time hi. Kavet da tabang chu pa kho kati thei dem. Ipi ti thei dem lang khat na. Chinam. Ajeh bei a kamu vet da ding. Itam ka, iti te kavet da e. Ka sei da, kavan ai le, kavan ai bo ke pi ham, ai le, phiam, kam, jum jamai ho ham, ahile phek abol te kalunghang ahi chu na le. Hiti le kalunghang pan ahi chu. Khajal lam pi sa, khajal lam. Thinam te chu, ajeh beiya. Eva, mechi, lo mechi u ti. Aum lou ahi chu tabang thil chu. Kem te le, pi sa ve khajal hon. Hina chu. Ta chu thil kha hung bol na chu. Na van hung bol keh ham, na pen na mansah ham, ahile na chei da keh poi, nan phin kha ham keh poi, kamsel nan hou kha ham. Na lunghang ta chu chu. Ahi chong chu, ajeh beiya kila ha te chu. Pi jeh ham te le, ahi chu Pathen in, Pathen a pat hung kisol ahi chu chu. Ahi chu Pathen a sol te le, Pathen a sol chu, apha pen ti hesa ahi chu. Na lunghang na. Pathen, oh, hoi pen na, nan gonpi na, na lunghang le chu, ajeh beiya lunghang tabang nei sela te chu. Hichu lhang pia. Achu lunghan kiti tabang ho, ka as, mida ka as kiti ho, apem ga, gava kiti jo, jo, aboncha, chinam lo na poimo chu chu. Khasum yo te chu, ya chu ni changa chi tikun nei bol ngai chu lhang pia. Achu gam vena chi tikun kha, se pa ha, ajo te chu. Achu to lekha ha sa sim ngai chu lhang pia cha ding ahi. Achu sir ha ngai ngai ya, dive to ha ngai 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 chu lhang pia. Achu to ra bai ai, adam na kimu lo de chu, chi tikun ho hi. Achu isung vai Pathen in, gen chai na pa het chu. Hichi pa hi kikon kitu tanga, kitu tanga, hi ho kimang ahi chu. Khat ha ding ka tiang, khat ha bia lang. Gemara Masakhet Rosh Hashanah kha kisei chu. Pathen mi ham te le, suka ting le, tui hin cha ven te chu, maicham chu, tui hin cha ven te chu. Khuti le, guk phat the ka bo de te chu. Abana, Shavuot ting le, Bikurim te chu. Muchi tu ho, muchi ta Bikurim te chu, gam ga, ta, ga sof, amasa pen na. Chu, hin to ven te chu Jerusalem a. Khuti le, na thei ho, na mu chu ka phat the ka bo de te chu. Abana, Piam te le, i ta chu, pitam. Lengte, muchiao min tin, abana, thuia min tin, abana, piam, ma to. Cha abana mihim tiang, cha khom, Gemara kho kisei la kho mihim tiang kivat e chu. E chu, Mishnah kisei na kho, mihim te chungchang, Rosh Hashanah min tin. Hisei na kho, i chung kitan min tin. Koi hi thi ding ham, koi hing ding ham kitan min tin. Abana, lengte chungthu kitan in tin, koi lenggam hi hat ding ham khovei ting le, ti ho kitan in tin, abana ganja te ho, abana thingphung te ho, tui te ho. Hicha ho Gemara se, abana se a kho, tui asei, tui chu, Shavuot, Sukkot ting le, tui hin sap in te chu, tui go ka phat the ka bo de te chu. Abana, Shavuot a che sei, abana se so ke chu, mihim kho kisei lou chu, mihim te kho, mihim te a dia chu phat the ka bo de chi hin choi kiti lou chu. Ma kisei lou chu Gemara chu. Ale ibola Gemara sei lou ham te chu. Achu pi bol te le, pi kisei, pi kibol le, Rosh Hashanah le, pi kibol, shofar kimut, chuna le shofar. Iba shofar kimut hei. Gerson, ibola Rosh Hashanah te le shofar kimut ham, hin sei ti kha ve. Tor thol te pe he. To answer bu kimin, ele chun thakhat, ga sei chi lang. Pi jeh ham te le chu, ipu iskach. Maicham a kitoh da pa chu, Pathen hin geldoh hen lang, hiting le chun eiho hi, in khoto hen te chu. Na le, akai dai sa, spa kelcha, ipu iskach kitoh di dol ya, vang ma khala, kelngoi kitoh chu. Kelcha ham, kelngoi ham kipoi le. Kelcha, kelngoi ti da ta, kelngoi ta chu. Kelngoi kitoh chu, kelngoi ki, kelcha ki. Chu kimun ai chu. Evang a, Akedah kiti khu, ipu iskach maicham a kitoh pa kisei lou pi chu. Akedah kiti chu, Ivrit pao akot kiti chu, pente le, kan te chu. Ipu iskach chu, Pathen ipu a, asut kon ti pa chu pa chu hin gel kiti lou tin. Ipu iskach khao a kikan pa ti dei chu, akot. Akedah se chu, akot iskach ti chu, iskach khao a kikan chu, hin gel an te chu. Eva pi boi lang kha na. Ipu iskach khao a kan a chu, ipi, ichi chu, ipi, ichi chu, thilpha ipi mirin um a, hichu pa jal a chu, keiho jong, nei hin gel u kiti ham te chu. Hichu pa chu kibol ham te chu, shofar kim ham te chu. Pi ham te le, eisa banga, ipu iskach chu, cha chu pi sei pu a ham kama, hepa, khao ning kan te, ha ka ning kan te chu, ei chu, ei chu tava ka ning te chu, ka hin nom e na, ka hin nom e te chu. Ela Pathen a ka kipe doh a chun, ka kidoh ding hi ma chun, la hung kitom kha leng te chu. Ka hin nom chun, ka tava pa chun, ta asang e chun, na hin nom na pa ka ni chun, hung kitom doh khang ka te, a chun nei kan an te chu, a chun nei kan te chu. Khajang pi sei veng, hichu pa, hichu mirit pa chu, eihon, ichu ibol ngai ve te chu. Kum lhung kei a hi, phatthei mu nom a le, hichu pa chu, ijui ngai te pi ham te le, i tava kive, ei le kikan ngai te chu. Tai mi khat nin, bu te le, bu ta, ne nom mai thei chu. Ti da, um chan khan chan baya, bu ata khot aba mai thei chu. Atava pa jal a chu, evang a, kitim ding. Dere, spoon ola ne ding. Ola la ding cha ta ne ding. Ama ma kitim le chu, ama la khao kikan le chu, am break kiman le chu, ama le ma. Hichu pa chu sa te chu. Hichu ipi ham tile adang hilou, Tikun hi ahi chu, Tikun nami dot. Nami dot pa. Nalunghan hi nakitung ahi chu. Ipu sa kha kikana, Pathen in hichea agel banga chu, eiho jong, eiho itava pa, ilunghan ding khat a, ilunghan a ikitim ham, ahile, ilhaset ding khat a, ilhaset lou a, kipa got, ikipa got ite ham, ahile, ipi ham, thilse jong le, chu khoh poi ti ham, hitabanga chu, aphalou diu a pat a, ahile, thilpha kigel thei a, hin kitim teng le chun, hiche pa chu, amiri pa chun, eiho dia phattheina pe ding ahi chu. Hia chu, Tikun midot pa hi, eiho dinga bracha nom tina ahi chu. Achu shofar kimut pa chu ipi ham tile, i Tikun pa, ipu Yitzhak kha kikana, Pathen in. Ama le ama kitim a, Pathen a kipe doh banga chu eiho jong. Midot mi nei vang. Hepa, kei kamin a vang chu la kalop e. Kei vang a chu, halakha hi la vang chun, bu kang, abal pa kani mai thei na ti mai thei chu. Hijongle, Yehudi kei chun umchan khancha angaiyin, karav te na hi la va chu hi umchan khancha poimo ti jeh chun, ka kitim e, tina, tia na, a chu na kitim teng le chu, Pathen in hiche mirit jal a chu, bracha in pe ding ahi ti chu. Achu chu poimo hin tin, halakha kasei le kasei man tapou jeh in ngaidam kathum in. Ipi ipi le, chan chu katang katin pha vai gei tan, sei sunga chu seikhel, seiva aman kingaidam u tin, seikha sunu pa simen phatthei boh ta.